Muaba eu tudi balua kudila ensemble agent wetu wa société Miba mufuma ku diangata dia pension dina diende Bukasa Bukaro. Wabo wabo. Wabo wabo mushebeya jusqu'alors service ya renseignement itshiene yende ikeba bua kumanya ne mu province wa udibu balombola kudi mfumu wetu son excellence gouverneur Maweja aba bantu badi benza bwenza vya bambanganyi nangu tutulomba mfumu wa province bwani atabelele tshintu etshi bwani bamwana mwa kuteka tshianza benza vya aba badi banyungisha bantu badi batuambile ni mu mintembele habuhi ni kwenda kumbelu kutshiasasa malu kayumvukibwa tu. Jinga nyuma kulombola we balu wakafuma kuchendelela kuitabi bwanyi mubija kulombola bwale ujulwisha nyuma tangila bijuwenza byachanana bintu bya mubije kulukushimisha moyo ebaye twikala ibansa nyumeye nyuma wanzanje tatuaye. Apotre Jean Simbolela bantu bokuhenga kaje chichikonjo chebe we musa kwenda kwenjinga yebato ne musa kwimba chenyimbanga ya nichuzi jingimba ni nyomwa zambi munda mumanywa maluwa jingenda ni nyomwa zambi munda mumanywa maluwa wakufikisha kujitatu zambi moyo mulemi wakufikisha kujitatu ema wanywa moyo mulemi kumanya kwa zambi chibangi jelo chalonge nyinime jansiwa iwe chibangi jelo chalonge nyinime jipakabanda Yesu mujulu kupa nyuma mwepa hakabanda Yesu mujulu mam kushiye nyuma mwepa shalaine musantu nyangambila malu enwe shalaine musantu nyandeja malu enwe wewe ne nyuma wa zambi yochumuna chendelele muntu ne nyuma wa zambi ujuchumuna chendelele bwalubukutonda nyuma zambi yakambila. Tuikala surprise bua batubikila mu dinda tumona anu bua ne mukulumpa mufu katuyi bamanye bua ne mufua tshinyi to. Tini mpindieu katuena banga kumanya ne tshidi buala mufua ntshinyi to. Kavusama to. Kavusama to mukulumpa uvua ne dikanda. Souvenir meme ke mutumba wende eu. Meme ndi woyi mwana mwakunyende. Après mu disatu tuli bumva tetala mu dinda dinda banyi. Mba wabu mufu atudi tufika mu dinda tukusangana wabu mulala mufu. Tetu bonso tudi betu twerekrete bua kubona bua ne mufika mu lufu tubanyi kumvua tshidi tshienzeka ntshinyi. Atutuye mu dinda twamusanyi mulala ne bilenga uvua na appareil wende uvua munenda mapapente kumakasa wiba wewe kujinga ne tshintu kumvua training wa wende wa bule tshivua mulwati kadi bua lufu dilolo kuenza kuvuye kumbele kuendeku wenza salongo mu dinda ne mufu kakuena muntu twamini tumulenga nashi bua kumona hambidi bamini bilembula matadi biyi kadi bua hambidi kakuvua bualu bua ne kuvua tshintu kampani tshia diengete nansha mputa nansha bua ebi mufasi wende wa uvue mulala to. Mwene depesa wa mumashi wa ujelele mwali uvala kaha yani to maboko pembe maboko pembe. Problème surprise mwenzeka surprise mwenzeka bibingele bwangula matata toruna kudisu balu kweshi umusangu muibidi ani muisatu tubwaji batumba ishimene bafwa bafumile lunakwa balu tubumba lungulu kwabo nakwaka baimbula matata toruna kudisu balu kumbele kwa limema kuli madilu mukulu ali mufu kwa mwine mutumba gokweko mwana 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 mufu kura iditema mwabewu atu tupateto ni mujida balito mbabele wabo kuluhamu wa maweje duni atu ditiya mwabatu sangana wabo mulati mushindu gwemugala mu mata hanshi apre amuteka chilongo muchaji mufu twaji kongo hetu bakubone bwakwenza ngete bwa chichenza chikitiri bwa chichenza chikitiri tetiri bafwa zebent. Kashamanangima mutumbagai mbui mwalifarikila kumfundi abwele kumbele bamwele lumbani mbuyi wateja mwabilenga chileme kincha nyimema bwala chileme ncha mambo mbuyi meme njimuyi lyesenje mwabangu lihansha chileme ncha mawakabimba nyikalima mugenje mawasala mutoka ni mpoyo mwele lunga na nyilo abelivwenga mamwene kanyinda wakabirika sami jena bya mukwato ambele moyi muntu chileme ncha ngoyi mwana kundele mema kulela wabalima nkunyanga bele bakanyibashana bayigile nabo anyi muyikukene kumene bwaikune nambwanze bwabibanga ndimukutamyanda bumukutuloboloshi mema bebongo mwachibala kunsumbyo nimwongo mwachibala kunsumbu bemenyi kadyang'ando wababu kasango mwana ukasango aba mugenji ufika mpala nyawele makaya ukaswa bambuyi kafikisha bene chishi kivulimo kafikile bene munde ukaswa kwadyombula emukanda ukaswa bali badyombola eshime kwanyisha mali ukaswa kwamuling'anyi mpinda bakulinga bakwanta chinto ukaswa mvukalala mwamba kalonji mwamba mwakalala kuiteta kalonji mwali banyinga ingaso bakambana kumayi nemwako wamwabile kuchibanda umbwachi watukulu bwa chinyango ukase mwene manda mwene mutebo lelo ukasangwa mulibwa ijambo lelibwa dali libwa likida unona bilondo ikala selo kumutumu lelo ukaswa kwa mushika muno byayi ukaswa kwa muhimba difu byaya umbwachi watukulu bwa chinyango ukasangwa mbalayi ingolo wakahinganya jitentekena ngoyibone matumbo wonse. Yangenda mbangile nenda kumukula wa chibombu kwetu kutibadila njengo kwetu watanda mulimo wasoko mukuna nyilumba twanyemba waba masengo tudinga yangenda mugongo bilenga kigere wa mwachana mulimo ngulelo alayi wakwangole wakayingile uya kwabakala bibatebele kunzambala nyawile makaya kutoko abakodila kina kumbele kwani uyu watani mwatele bilenga wele menshi bilenga ebabo umuntu alibala muntu amu buli muntu amu wameme kwambe nenda emfranga nyabene mai ungwati wako kuli bwatinyamu muigamo na bintwe abinyamwa mpenda nemwakwa mwabile kuchibanda nemwakwa chitombokele kumwele nemwaka suyo wakanyi wachona wanatanda mwenekayamale uyo akufile chimbalyo nimbambwa mbambo tuma mushala walonde mbuyi wele menshi bilenga oja bintu kabinyamwa mpenda eyifuranga nyabali kunshilako abona nyimba mwele yabunyu ebakokunsala wachene yabunyu ungwati wata kuli bwachinyango mbuyi wele menshi bilenga ebakokabeshikadimwadimwa kakosolola nomwachani mulimo kamutu buwebawo yalambe mbona muna bilolo kali angando ele menshi bilenga ungwati wata kuli bwachinyango kacha kubuto kuchumanya nyanani wabugiri mufo bwalo abayilonga nyanani mwele bulondo wasanga hali kumanya mumunyimbo ashaba wanjele myongo myongo eyonga jangando komale babwele chofu kali angando mwene ndika imusumbutaka kayibilamba bamwele ngwasa ile mwa muchandani mwene wombele kumwa kwatole mwene kayambale uvile chimpito mwayingwa ngwachi nemwa kwa mwabile kuchibanda buyo kwa chitombukele kumwele buyi mufika mbale yawengele makaya ukaswaba mukenje kendi mulemule tetamani tatwendo abale milongolongo tatwendo angalula kina mwabe wanyo twendo mujinga ukaswendo angashajo kali angando nyangele chondo ngele chinene kusamula chibala mbuyi ngele chinene nyaka ali kumashambo mbuyi gashibagelele baloshi muchanda lumembo lolone bene muhongo kashamba bakubalikile butunda jabo aluteka bamubele lumbanje nyamwako mwabile kuchibanda ukasuka ali kungito kumashamba ukasengwa kufila kwetu kwangu ali mwene uji waja akalengele parce que bibi rwamba ni kujata muzi wa majilu kwita kwa muzi wa dibanji bwaka bakujila papa Albert kama tushia tena mani hakukwata lwe ni lukote mu condition kazi lufu jibili muntu lejibwa abantu mbakesa mujikabo ngumbaye wimba mejibo ya lufu bantu bajibikala bula teta bunyi butungani natukala bakukola mukana wa zambi katatuishiko ni papa Albert kama tushia to ndilonge shijine na bwatetu bajile ibi cha lufu lubili wakumoneshibwa bikala bakubishibwa hohamo bilonde shichika joluchenga itezende kupala kwa zambi zambi wamujula kubenesha koko kadi ujudu moyo kuna wanya zambi wamujula kubenesha koko simwa kulomba kabajine mwele lankashimwa buli sanganye bwa kujikangamika jikesi mitujanga taminte michinchika après tunobajile biographie ya papa ujimufwa hashisha. Jinkube njinjinga kukwambile didi ya nzambi kadi kumpala kwame kukwambile didi ya nzambi mvunjinga ninkuleje bwalu bumwehe enza bwalu bumunji kwambila na bwamu ujuheta janga muna mwaba. Monsieur Bukassa est né le 31 décembre 1954. Il est fils de Bukassa Kaloubi et d'un Tumba Misenga Honorine. Tujitwa malungu muchiluba. Tatu Bukassa jumufwewu mulejibwa jambatongo ya satuni jumwepela angondo wajikuni mwibiji wachijimu wachijimu cha chinulu 54. Pour son comportement yeyi vutamba kusamba bantu bikole mungikajulu wenda uvutatu kimba funda to uvutatu uvumuna kusoma ni bantu bikole uvutatu wajisanga ni bantu bikole nungu yatatu ndi mufwewe uvumunanga kulota bikole kibwakanile mwana kumpale kweku uje mutu saku chilejero changikajulu wenda wanu uvumunanga kulota bikole bwabari mafunda ni ngrasa poloka. Batufunjira bwa beulu vutatu wa chilejelo chimpe. Luvu munangananga misangu yonso kusomba ne muanende wa balume Ilusa. Ne batelejayi. Tshitshiamba experience yende. Tatu Albert utu tuakuleu uvua mutushi wa bisunsu anyi muikale boxer. Tatu Albert utu tuakuleu comme experience professionnelle wende. Tatu evu muendeshi wa mashinyi a bujitu ne mashinyi a mapepele. Bri bamwe ne maje lourd ne maje léger. Tatu kabe ye muikale chauffeur ki mutu wa mina ngwawu mu miba. Merci. Uvu muikale bulondo kabidi mu miba. Tatu kabe yevu muakuidi wa bansonga anyi Tatu Bukasa uvu muakuidi wa bansonga anyi syndicaliste. Merci. Tatu Bukasa mbamueshe dipengama anyi dikisha dia mu mudimu dia matu 20 ngondo wa 12 tshinunu tshia binu 260 mu bidimu 95. Tatu Bukasa tudi banuila kabaka ke mufua usama to. Tatu Bukasa udi mufue eu mbamuambula kudi bantomboji anyi bashebeyanganyi mu diba dia 21h baye nende to balue kumueta dituku dia tshibu mutotuele mubidi mujima. Tatu Bukasa udi mulale eu uvu tatu wa bamamu banayi muni mudi mufuemu musha bakaji benda banayi bakaji bakamba musha bana benda muanda mukulu mu bana muanda mukulu emu kudi ba bakaji batanu ne ba balume basatu. Tudi tuamba ne tatu Albert Bukasa musuka wenda wikisha mu ditalala. Oh. Papa Munyoka Arune Panova wamwana waje. Mwagaya mugwaga bunda munyoka baba. Baba kabawe tubozu waga bonda kubajange. Tena nguko moyi tuzamba baba. Baba mabema na basanga. Awe. Dada wa mwana baji ngimandile ye. Ye ye ye. Lelo ndimbi betaku nyimunyoka njiji bakonguje. Kabelegesa kamus, kabelegesa kamus, kabelegesa kamus. Lelo makuma, kala bapala bapala changu nishe. Kwa. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Nyoka watu matembe lendile. Mungu mwana katuba uli mwababaye. Ido bali mamu katuba katuba ngando ya. Mwana mulomo bakwela kubu. Babetu nige nganda kubu. Mwana watu nige nganda kubu. Chini tatu nige umakajata na katibu ya bia yulete. Nyaga chini tatu nige umana katibu ya bia yulete. Kubu ya kujita za kubu ya bambu. Mwana watu nige nganda kubu. Weni mwanetu ulutwambile mpindi waino meme ntubulelele mwanetu neye tumushike te tukumukwangata mwanetu. Yedi dibanza die udungambile mwanenu wavu ndibanza dyanyi etukwakula meyi mwabeko bwa muntu yonse. Atai chakukwachi. Bata, bata. Sema za kuneko. Kai mabaya. Kuchatingasa kuchina. Voilà. Ya Muntu yonse udi kulufulweka muntu yonse ninkuba masebebe ninkuba atatwebe muntu yonse udi kulufulweka nasha kubalunda bebe bantu bonse badi batedi bakulufulweka kushina shumba bwalu mbakumbusha habuloba kumakanda kudiso lya bubo adi kuwe uyaya ndine basiri histoire du shala muchasasa bukasa ndikujika. Mu dina dia Kalubi, nkujika mu dina dia Bukasa. Wewa muntunga mulongo wetu tetu, wewe yayawu ndi mukusengelele mukulu wanyi, mukusengelele udi mungambile ni to mwakunyanyindila pension wanyi kadi ya bwi tshintu tsha pension tuye ku Tshinsansa, mvie lwa tuye ku Tshinsansa, tatu kusomba ku Tshinsansa minahu uvundaye bua wekufa kadi eu yonso udi mukushebele, eu yonso udi mukukuata mu nshingu mutshibula nshingu ni mwana utudi balele umushiyi to. Muntu yonso lufu lwe bakufa ye akula amba ni meme kudi ku lufu lwa bukasa tetu kushisha kusanka tukwadi nino mulanyo mani wa kusanka bya chabusho bafuka batu bafoto batubumba bitutwako. Twasakidila mukalenga journaliste, ndi nsanka ne mudimu udi wenza bikole menemene. Mambu ya bilonda ndi mufika lelu eu, tudi mu nkita ya ku Tshitenga mule kujika mukulu wanyi. Mukulu wanyi ndi mule kujika mufa kakuyi volonté wenda to, mufa mushebeya kudi bantu ba lukinu ba moyo mubi. Ukasai kwetu eko kuvu lukinu to. Tetu bakola musoko mbalela musoko meni mulela kumbuji mai mu pitala wakazadi. Kakuvu lukinu to. Lelu politique aboji lukinu. Mukulu wanyi uvu mweni de pes. Mwene UDPS wa butuku ni munyi. Kadi ndi nkema lelu bua kumona lufu lua mukulu wanyi Mushebeya lelu. Mushebeya ku bukola mukuata mu nshingu mutshibula mukavu mulala mu nzubu bamubikila ku telefone kudi bantu badi bamubikila diatuka diatuku ihenda bantu badi bamubikila abu. Bualu ebu ndi ngambila mbulamatadi wetu bua atangile bualu bua lufu lua mukulu wanyi. Mukuata mu nshingu mushebeya mushebeyi. Ndi musue ne mbulamatadi enze mudimu wawu bimpe avant meme kubanga kuakula. Ndi musue ne mbulamatadi ampatuile muntu udi mumubikile parce que telefone bionso ndi mufile ku mbulamatadi bua mbulamatadi enze enquete. Ndi ndomba kudi gouverneur wetu wa province enze effort tumanye bantu badi bashebeya Bukasa wa Bukasa, enze effort justice enze mudimu wende. Justice wetu enze mudimu wende bua lufu lua mukulu wanyi. Ndi ndomba muana yonso wa muena Kasai muaba udi undondela lukinu ki mbintu bietu tetu to. Tetu katuena peuple wa lukinu to. Muana wa muluba ntshisamba tshia disanka. Lelu nukadi nushebeya ushebeya muanenu, uye kumbelu kuebe ubuele mu nzubu ubuele ulale umona beba bana, kadi ba udi mushebeya badi bamona bobu nganyi? Wetu awu, jina dianyi Frank Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasai. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa tshiluba, kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasai, mu polovensa wa Kasai kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasai Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 60 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasai mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasai mutoke, Kasai ka kudi bitala bidianza kusama, katupa ketu ka buloba kadi kayamvula kengelela. Ndi ngenza documentaire ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa kudibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia, mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Frank Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube, tudi dijinga ni dikuatshisha dienu. Frank Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasai Oriental bonsu pamu bua kuzanjika kuetu kakujiminyi, muamba baluma muamba bakaji. Frank Ciola wetu bonsu.